Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 23 na. Bulan sang Setyembre, tuig 2020. 93 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman. 100 días na lang ang nabilin, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga atong talakayon para karon nga adlaw Miyerkules. Aber tutukan ta makadali ang report nga mga 20 kapribado nga bulutuan sa Bacolod ang temporaryo magapanira. Ano ang rason sa likod sini? Ang report nga ito nakuha, manubo nga enrollment kag hindi preparado sa distance learning. Base sa Bacolod record sang DepEd, alin kay Gladys Amelin Sales, Division Schools Division, 0 o kuntuman kadubo sang kadamuon sang ila enrollee kag hindi pahanda sa distance learning. 19 sa among bulutuan amo ang preschool kag isa ka pre-elementary kag elementary. Sa subong hindi pa makapagwa ang DepEd sa ngalan sa mga bulutuan bangod pending pa ang ila sini pangabay sa temporaryo nga closure sa DepEd regional nga opisina. Amo ini ang resulta bla sa nasiling tangagin dali-dali. Ang edukasyon siling ko importante. Malahalon sa kabuhi sa isa ka bata para sa ilabuas damlag. Pero sa subong nga panahon nga daw hindi estable bla. Lagtawab lang sitwasyon subong. Ma-eskwela ang bata, cellphone, laptop, internet, kagiban pa ang gamiton. Sa iban nga pungsod pwede ini. Kaya ang ila serbisyo to sa kuryente, maayo. Ang aton serbisyo diriya, labi na gid sa syudad sa Bacolod, hindi maayo. Brown out dire, brown out dito. Diyot nga huyop sang hangin, talite, i-brown out sang Sineco.
Ti anong pulos sang klase sang kabataan. Amo nang siling kublatan ni gin pa-establish tanay, ginhulat-hulat tanay, antes ikasa ang pag-abre sa klase. 157 ka mga pribadong bulutuan sa Bacolod, 88 na ang nakasugod sa ila klase. 49 ang manugsugod sa klase sa Oktubre 5. Di balik kita sining mga 20 ka mga pribadong bulutuan. Bilak adlaw posible ipalayag na tungkol ano ini nga mga bulutuan ang temporaryo magapasira. Bangod ti kulang-kulang hindi sila mabuhi. Ang private iya, kung kulang-kulang estudyante, zero ang estudyante, anong isweldo mo sa mga manunudlo mo? Kaya ginakwaan na sang sweldo, gikan sa bayad sa mga estudyante. Ti karon kon 40 ka jutay sa nagpa-enroll, paano mo mabuhi ang mga manunudlo? Paano mo masustener ang tanan-tanan nga balayranda, tubig mo, imo kuryente, kagamitan sa eskwelahan? Amo ina nga naglisensya sila. Sa DepEd nga kung mahimo, temporaryo anay sila magasira. Kung magabalik sila next day, kung saan uman, daso nga tuig o 2 ka tuig, wala kita makahibalo. Kung temporaryo o kung permanente na ang pagpasira sini mga pribado nga bulutuan. Amo na ginasiling naton bala, hindi naton ini pag idaso-daso nga ikasa. Kung hindi pagid preparado ang tanan. Ang pila ka mga mamalida kung madunuman sa nagligad nga binulan, nagsiling posible maplastar tamayo ang aton sini bulutuan next year. Bisan ganing aton mga opisyal diri sa probinsya, kag Bacolod may pananawan nga subong sina, nga hindi naton pagdaso-dasoon kay kabudlay sang sitwasyon subong. Tiyan mo ng resulta yaw? Posible ha? Ang 20 ka mga pribadong bulutuan, temporaryo nga magasira. Ang pila ka mga bulutuan, wala pagin palayag ang mga ngalan kag ano ini klase bulutuan, bangod wala pa makapagwa sang temporaryo closure nga ginlisensya sa regional nga opisina sang DepEd. Posible sini nga semana o sa masunod nga semana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina Lolo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Kamusta ang pangluto na sa kusina, mayo man? Kinanglan kung mangluto ka. Ako kung mangluto ko sa kusina, ginasiguro ko gingatinlo, ginasiguro ko gin nga badasig, ginasiguro ko gin nga wala peligro. Amoy na,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Maayo man niyo ang suwestyon ni Trade Secretary Ramon Lopez. Nya pwede ta mapa-iban-ibanan. Pwede ta mapaidalom sa General Community Quarantine, Modified General Community Quarantine, ang mga lugar nga masiling naton mataas ang ginpaidalom sa kwarentina. Isa diri ang Bacolod nga aman. Sa karon, ang ara sa idalom sa istrikto nga Modified Enhanced Community Quarantine, nalakip ang Bacolod, Lanao del Sur, kag Iligan. Siling ni Secretary Ramon Lopez, kung sundon lang ang 7 commandments, pwede na mapanubuan, largada, abre ang pila ka negosyo, balik ang pila ka mga pangginawi, biyahe, kagiban pa. Ano ini? Ang ginatumod ya, nga 7 ka commandment nga dapat himuon sa tao para nga magbalik kita bisan paano sa matutawhay nga pagpangabuhi. Sok-sok kita face mask, number 1. Sok-sok face shield, number 2. Kag kung ara ka sa salakyan, hindi ka magkaon o magagadblas ang wakal na. Kung ara ikaw sa public transport, number 4. Haklo ikaw bastante nga ventilasyon o kung nami gani nga kulukad tugro no sa mga lugar blangan ng damo kakahuyan, mga Don Salvador Benedicto abi, mga Murcia, kagiban pa. Ikalima, padayon nga disinfection. Ikaanom, padayonon ang physical distancing. 7, hindi gid pagpahanugutan nga makagwa ang symptomatic nga individual. Amo ning 7 ka mga commandment ang palayag ni Trade Secretary Ramon Lopez. Kung matigayon ini, mapatuman naton ini, wala problema. Mahimo nga magbalik ang mga negosyo, mag-abre mga restaurant, subong man ang pila ka mga beaches naton, ang mga matahom nga lugar, pwede naton makantuan. Kung mapatuman naton ini. Ito maayo nga suwestyon, no? Kaling kay mati. Kung maayo ang suwestyon, ina kung maayo nga pagtuman sang tao. Amak mong Bacolod, sus, na bandira naman kita. Sa bilog nga Pilipinas, samak mo nga 3, Iligan, Lanao del Sur, kag Bacolod, ang ara sa stricto nga Modified Enhanced Community Quarantine. Gulpi man nga nag-top 3 ang syudad sa Bacolod kung COVID-19 ang paghahambalan. Istrikto nga pagpatuman, wala kwestiyon, mando sa nasyonal ginatuman sa probinsya, kag syudad sa Bacolod. Karon pagitaon ta, diin ang diferensya, of course, sa pila na ton ka mga utod, nga padayon, nagatigang ulo kag puerte ka sa lawayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na sa aton mga kauturan, paibalo, panumdom, DTX 500, hindi pagkalip. Ariho, kadumdum kamo kay Pantaleon Alvarez, anay House Speaker. Sus, nakibot kita, puerting banat ya. Siling niya, ang gobyerno ni Subong, palpakid. Pilyor sa iya sini pagpakigsumpong batok sa COVID-19. Puerting arangkada ya. Nya, ang masunod nga presidente, kinahanglan, kung magpili kamo, hindi kamo magpili sa mga maisog. Ang importante niya, may utok. Puerte, no? Grabe, wala man sa ginmitlang nga ngalan. Pero tek-edjindi na eh. Ang aton simi nagpalamati. Akig siya. May dumot gid si Pantaleon Alvarez. Nya dapat ang presidente nga dason kay balo maghandol sa COVID-19 nga problema, may utok kay hindi lunsay lang paisog-isog. Hala, kalain. Purti ang pitik ya. Ini si Pantaleon Alvarez kag si Presidente Rodrigo Duterte suod ini nga mag-abyan. Dugay na ni sila nga mag-abyan. Medyo nagguba lang gawa ang relasyon sang sipaon siya bilang House Speaker nga ang nagmaniobra suno sa report nga kakason siya amo si Davao City Mayor Sara Duterte, anak ni Presidente Rodrigo Duterte, kaginbutang bulos saya siya na Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Remember? Puerte to suna ang arangkada ni Alvarez. Puerting sip-sipya kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa karon may ara sa ginapitik-pitik pero wala man siya nag-meet lang ngalan kung sino. Basta niya ang masunod nga presidente kinahanglan may utok kag hindi lang paisog-isog. Niya lang tawab lang nagkakatabo sa South China Sea.
Te, ano ginimo sa aton gobyerno? May presidente kita, wala man itlog, akalain, di naggadto. Purti ang arangkada ni Pantaleon Alvarez. Wala pa makakas gali. Ang kalain sang yabuot. Arangkada, pero nungka magmitlang sa ngalan. Kung sino ginatumod ni Alvarez, sa aton mga tagpalamati, nakaintindi na kamo. Kung sino ang iya ginatumod, nga pa isog-isog lang, kag wala utok. Ba, di nagkatong utok. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 3. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayong aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayong aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Pagkulong yung tagnegro sa nun, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalimpangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan.
Action Radio Philippine Standard Time, La City City. Bao kung may mga panahon ka namit matandugon ba? Ang pitkanay ni Presidente Rodrigo Duterte kag Vice Presidente Leni Robredo. Ba, porte ang pilakay sugilanon. Do, medyo sakasaka kilay ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaling ang panahon kulang. Standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.